Mamatiak ti Dios Ama, Mannakabalin-amin, a namarsua ti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesu-Cristo, bubugtongna ket Apotayo, a timmaud ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa ti krus, natay ket naitanem. Naggungar ti maikatlo nga aldaw. Immulid sadi langit ket situtugaw ti makannawan ti Dios Ama, Mannakabalin-amin. Aggapunto sadiay nga mangukom kadagiti sibibiag ken dagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo. Patiek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnan dagiti santos, ti pannakapakawan dagiti basbasol, ket addanto panaggungar ti bagi ken ti biag nga agnanayon. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ti daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misterio ta ipanpanunoten, isu dagiti misterio nagloriaan. Ket umuna, daydi panaggungar ni Apo Jesu-Cristo kadagiti natay. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ti daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalanakam ti apuy sadi impierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay iti kaasim. Ti maikadua a nagloriaan a misterio, isu ti nagloriaan nga iyuli ni Apo Jesu-Cristo sadi langit, sibabagi ken sikakararua. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga mannugot ti sulisog, isalakannakam ket amin nga dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kastanto met agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalennakam ta apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikatlo a nagloriaan a misterio, siyulog ti Espiritu Santo kadagiti apostoles agraman ken ni Apo Santa Maria. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo itoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Gloria iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ta apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikapat a nagloriaan a misterio, daydi pannakaayuli ni Apo Santa Maria sadi langit a sibabagi ken sikakararua. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga manugot ti sulisog, isalakannakam ket amin nga dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay, kastanto met agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikalima ken maudi a naglorian a misterio, ti pannakabalangat ni Birhen Santa Maria, a Reyna dagiti angheles, tattao ken amin a parsua. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo toy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalenakam ti apuy sadi impierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, Ina ti kaasi, biag, sam-it, ken inanamami. Salve, sika ti kararaganmi, dakami a napagtalaw nga anak ni Eva. Agpakpakaasikam kenka nga sumasennek nga agsangsangit ditoy daga a pagluluan. Ala koma, katalekmi, italiemmo kad kadakam ta matam a manangaasi, ket inton malpas daytoy a pamagtalaw, ipakitamto kadakam ni Jesus a bendito nga bunga ti tianmo. O manangaasi, o manakem, o nasam-it unay Virgen Santa Maria, ikakaasinakami, Santa nga Ina ti Dios. Tapno maikarikami kadagiti inkarkari ni Apomi nga Jesu-Cristo nga Anakmo ken Apomi. Kumararagtayo. O Dios, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugtong nga Anakmo, inggun-odannakami kadagiti gunggona ti agnanayon a pannakaisalakan. Ipaaymo kadi, Apo, babaen ti panangpanpanunotmi kadagiti misterio ti nasantoan unay nga Rosario ni Apo Virgen Santa Maria, tuladanmi ti linaonda, ket magun-odmi ti inkarida, gapu met laeng ken Cristo nga Apomi. Amen. Amen. Ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Simbagtayo, padapadatayo nga annak. Ta sika ken siak, aniaman a panagbiag, agkakabsattayo. Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met kenka. Iramantayo dagiti kakabsattayo nga agkasangay. Pagyamanda ni Elsa Sibayan Dangla, ni Arlan Dangla, kasta met ti pannakikarkararag ti kararua ni Pedro Sibayan. Kakabsat, agyamantayo iti Dios kadagiti parabur ken imbagna, no man pay adu ti pannubok, adu ti riribuk ti pagiliantayo, ti lubongtayo, ti Dios iparpariknana latta ti ayat ken dungngona kadatayo. Agkamatalektayo kenkuana. Tapno ngarud maikaritayo a makiranud iti daytoy nasantoan a misterio, bigbigentayo dagiti basbasoltayo ket pagbabawiantayo ida. Sika a naibaon tapno paimbagem dagiti puso nga agbabawi, Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Sika nga immay tapno ayabam dagiti managbasol, Cristo, kaasiannakami. Cristo, kaasiannakami. Sika a situtugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaetnakami, Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Kaasiannatayo koma ti Mannakabalin a Dios, ket kalpasan ti pannakapakawan dagiti basbasoltayo, ipannatayo iti biag nga agnanayon. Amen. Kumararagtayo. Dawatenmi, Apo, ti ipangagmo kadagiti karkararagmi, tulongannakam kadi tapno mabigbigmi ti pagayatam, ket ikkannakam ti bileg tapno maaramidmi gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa a naadaw iti surat kadagiti Hebreo. Yantangay tattao dagitoy nga annak, nagbalin met ni Jesus a kas kadakuada, ket nairaman iti kinataoda. Inaramidna daytoy tapno babaen ti ipapatayna, pukawenna ti Diablo nga adda pannakabalinna ken patay, ket wayawayaanna dagiti amin a tagabu iti amin a panagbiagda gapu iti ibutengda ken patay. Ta nalawag a nasaan nga dagiti angheles ti tulonganna, no di ket dagiti kaputotan ni Abraham. Ngarud, masapul a maipada iti kinatao dagiti kakabsatna, tapno agbalin a natulnog ken naasi a Kangatoan a Padi iti panagserbina iti Dios. Iti kasta, pakawanen ti Dios dagiti basol ti tao. Ita, matulonganna dagiti masulisog, agsipud ta isu a mismo, napadasanna ti nasulisog ken nagsagaba. Ti sao ti Apo. Silalagip nga agnanayon ti Apo iti tulagna. Agyamankayo iti Apo ket awaganyo ti naganna. Ipakaammoyo kadagiti tattao dagiti inaramidna. Kantaanyo ti Apo, wen, kantaanyo iti pagdaydayaw. Saritaenyo ti amin a nakaskasdaaw nga inaramidna. Agrag-otayo ta kukuanatayo ti Apo. Agragsak koma dagiti amin nga agserserbi kenkuana. Birokenyo ti Apo ken ti pigsana. Agtaengtayo a kanayon iti imatangna. Dakayo a kaputotan ni Abraham nga adipenna, dakayo nga annak ni Jacob a pinilina. Ti Apo ti Diostayo, ti pangngeddengna agpaay ti entero a daga. Silalagip nga agnanayon iti tulagna kadagiti karina iti rinibo a kaputotan. Silalagip iti nagtulaganda ken Abraham, ken ti inkarina ken ni Isaac. Intay dumngeg a sitatalna, panagkaykaysa, ipakita, isut' maristay nga annakna. Kadagiti balikas a nasantoan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda koma kadakayo. Ti pannakaiwaragawag ti nasantoan nga ebanghelio kas insurat ni San Marcos. Manipud ti sinagoga, nagturong ni Jesus agraman da Santiago ken Juan iti balay da Simon ken Andres. Aggurigor idi ti babai a katugangan ni Simon, ket nakaidda. Apaman a simmangpet ni Jesus, imbagada kenkuana ti kasasaad ti masakit. Iti kasta, napan ni Jesus iti ayan ti masakit. Iniggamanna ti imana ket tinulonganna a bumangon. Iti dayta met la a kanito, awanen ti gurigorna ket sinerbianna ida. Idi nakalneken ti init iti dayta nga aldaw, nagdudupudop dagiti tattao iti dayta a lugar iti sango ti balay a ayan ni Jesus. Impanda kenkuana dagiti masaksakit ken dagiti linuganan ti demonio. Pinaimbag ni Jesus dagiti adu nga agsagsagaba iti nadumaduma a kita ti sakit. Pinaksiatna pay ti adu a demonio, ngem dina pinalubosan ida nga agsao ta ammoda ti kinasiasinona. Nasipnget pay laeng ti sumaruno a bigat idi bumangon ni Jesus ket pimmanaw iti balay. Nagturong iti disso nga awan matagtagitao iti ruar ti ili, ket nagkararag sadiay, ngem napan binirok ni Simon ken dagiti kakaduana. Idi masarakanda, kinunada kenkuana, "Sapsapulendaka dagiti amin a tattao." "Intayo kadagiti kabangibang nga ili," insungbat ni Jesus. "Masapul a mangasabaak met kadagita a lugar, ta daytoy ti gapuna a pimmanawak idiay Capernaum." Ngarud, sinursorna amin a paset ti Galilea, nangaskasaba kadagiti sinagogada ken nangpakpaksiat kadagiti demonio. Ti Ebanghelio ti Apo. Daytoy ti kunkunatayo nga ti demonio, ti sakit, awan labantayo, ta no umay ti sakit, umay latta, no umay ti demonio, nasirsirib ngem datayo, ngem laglagipentayo nga haan nga abaken ti demonio ti aniaman nga bileg nga aggapu ken ni Apo Jesus. Maysa kadagiti exorcist, exorcist kunana dagiti mangpakpaksiat, adda ken ministry kaniatayo nga mangpaksiat iti demonio. In-official da ti simbaanen nga ti trabahoda, dagitay to exorcise, ti mangpapanaw ti demonio. Ngem adda maysa kadagiti nalaing nga exorcist nga kunana, ti the best nga panangpaksiat ti demonio, ket haan nga daytay makatulong a di holy water, daydiay cross, ti aniaman nga religious article tayo, kararag, Santo Rosario, ta kagurada ni Apo Santa Maria, ta isu ngarud ti nangyeg ken ni Apo Jesus babaen ti tianna. Ngem ti the best nga panangpapanaw ti demonio, kuna ni daydiay exorcist, isu ti konfesar. Konfesar. Ta apay a, ti konfesar ngamin, maikappiaka ken ni Apo Dios, maikkat dagiti dakes ti kaunggam no napudno diay konfesarmo. Isu nga ti the best nga panang-exorcise kunana, tapno agbaliw ti tao, konfesar. Ngem no iti tao ka nga agkonkonfesar, ipagarupna nga nalaingen, gapu ta makimismisan ket nasanton. Pagarupna nga awan maar-aramidenna ket haanna ma-realize di babassit nga pagbiddutanna ket basolen. Ay, ket dayta ti mangin-inut nga mangdemonio idiay tao. Isu nga kunana, ti the best nga pangpapanaw, isu ti konfesar. Wen ata ti konfesar, symbol of humility. Talaga kadakkelan nga kinapakumbaba. No haan nga agkonfesar ti tao, tangsit. Ket ti demonio, kunana, awan ti tukkol ti tumengna, ta apay a haanna nga ammo nga pulos ti agparintumeng, awan ti kinapakumbaba iti demonio. Isu nga no awan ti kinapakumbaba equals demon. No natangsit ti tao, equals demon. Ta hanna nga ti demonio kano ngarud ka, awan tukkolto man na hanna ammo ti agparinto man kayatna nga sawen, awan a pulos ti kinapakumbaba kenkuana. Ken no adda kinapakumbaba iti pusotayo, no akseptarentayo, mangrugrugi, nangruna no agkonfesartayo. Ken uray siak kanayonko nga ibagbaga, kasano nga makastrek ti demonio iti tao? Adda dagitay mausarnatayo a ti demonio. Kasano nga makastrek ti demonio iti tao no aw-awaten ni Apo Jesus ti Nasantoan a Komunion? Kasano nga sumrek ti demonio iti tao no ti pusona ket agpatpatulong ken ni Apo Santa Maria ti kinasanto? Kasano nga makastrek ti demonio no naigamer ni Apo Jesus kadatayo? Ta pinakpaksiat ni Apo Jesus, uray ditoy ebangheliotayo, pinaksiatna. Isu nga diay ti kapintasan nga aramidentayo. Ket iti lubongtayo, nanipud ni panawen ni Apo Jesus, apay nga adda latta maluganan? Apay nga adda latta nakaro nga riribuk? No dadduma gamin ket palubosantayo ti demonio nga mangusar kaniatayo, ania daydiay? Kinamanagimbubukud, kinatangsit, kinaagum. Dagiti ti usarenna la unay kaniatayo, ipariknana kadatayo nga awanantayo, intono kuan, daydiay agagum. Daydiay ti kadakkelan nga maysa nga mangsulsulisog kadatayo, no apay nga abakennatayo ti demonio. Intono kuan, hantay madmadlaw, nakaro gayam daydiay aramidtayo. Kararagtayo, ti arkidiosesis-tayo, mainstolan tatta ti baro nga obispo, arsobispotayo, bukodtayo, kukuatayo, ta taga Santo Domingo, nagserserbi kadatayo ti naunday nga panawen, agkararagtayo a kas simbaan, ta datayo ngarud ti tumakder nga naespirituan nga lider ti probinsia, ket kasapulanna unay ti naunday a karkararag. Ta no nasayaat ti panangiturong, nasayaat ti panungpalan. Ta no awan nasayaat nga mangiturong, awan met nasayaat nga panungpalan. Nangruna a ti lubong ti pammati. Awan ti libnosna, di a maikari a maidaton. Kumararagtayo, kakabsat, tapno datayo ken dagitoy a datontayo, makaay-ayo koma iti Dios Ama a Mannakabalin-amin. Ket maipaay a pakaidaydayawan ken pakaigloriaan ti naganna, ken kasta met a pagimbagantayo ken ti kadagupan ti nasantoan nga iglesiana. Makaay-ayo koma kenka, Apo, daytoy datonmi. Agserbi koma a mangpasanto kadakami ken manggun-od iti dawatenmi a sipapakumbaba ita kaasim gapu ken Cristo nga Apomi. Ti Apo adda koma kadakayo. Itag-ayyo dagita puspusoyo. Agyamantayo iti Apo a Diostayo. Pudno unay a maikari ket rumbeng, annongmi ket pakaisalakananmi a dakami iti amin a tiempo ken disso agyamankam kenka, Apo, Nasantoan nga Ama, mannakabalin ket agnanayon a Dios gapu ken Cristo nga Apomi. Ta iti sidong ni Cristo kinayatmo a pinabaro dagiti amin nga adda, ket mairamankam amin iti kinapunnona. Isu nupay adda kenkuana ti kinadios, iti agparang a nadiosan a gloriana, inna inuksob, ket babaen ti darana nga imbukbokna iti krus, impaayna ti pannakikappia kadagiti amin a parsua ken ti Dios. Isu metten ti gapuna a kadagiti amin a parsua, isut' katan-okan, ken nagbalin nga isut' pagtaudan ti agnanayon a pannakaisalakan dagiti amin kenkuana paidalan. A nansata, makidanggaykami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasiones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayawmo, ket kunami a di agsarday. A Dios dagiti amin a parsua, ti langit ken daga, napnoda ti pakaidaydayawam, Hosana iti kangatoan. Madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo, Hosana iti kangatoan. Pudno unay, Apo, a biigka a kinasanto, ket sika ti gubbuayan ti amin a kinasanto. Dawatenmi ngarud ti paaymo ta Espiritum a mangpasanto kadagitoy a daton, tapno pagbalinem ket ipaaymo ida kadakami a bagi ken dara ni Apomi a Jesu-Cristo. Isu idi sakbay a yawatna a siaayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman kenka. Pinispisina sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket mangankay amin iti daytoy, ta daytoy ti bagik isu a maiyawatto a maipaay kadakayo." Kasta met a kalpasan daydi panangrabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen kenka, sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket uminumkay amin iti daytoy, ta daytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon a tulag, isu a maibuyatto a maipaay kadakayo ken kadagiti adu a tattao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidenyo daytoy a pangilaglagipyo kaniak." Ti misterio ti pammati. Iti ngarud panangilagipmi ti ipapatay ken panagungar ni Cristo, idatonmi kenka, Apo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyamankam kenka ta impaaymo a maikarikami nga adda ditoy saklangmo ket agserbikam kenka. Dawatenmi, Apo, ta dakami a makiranud iti bagi ken dara ni Cristo, pagkaykaysaennakam koma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad, Apo, ti Iglesia a manaisaknap iti sangalubongan ket parayrayem ti ayatna a nadiosan. Laglagipem met ni Leo a Santo Papami, ni Marlo nga Arsobispomi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipem pay, Apo, dagiti kakabsatmi a pimmusayan a siinanama ti panagungardanto iti sidong ta kaasim. Awatem kad ida iti sidong ta raniagmo a pakakitaanda kenka iti rupan rupa. Dawatenmi, Apo, ta ipaaymo met ta kaasim kadakami. Aramidem koma a maikarikam amin iti agnanayon a biag, ket makiranudkamto ken nainggasatan a Birhen Maria nga Ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposona, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbi kenka ditoy daga. Makikaduakamto kad met kadakuada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw kenka gapu ken Jesu-Cristo nga Anakmo. Gapu ken Cristo, sikakaysa ken Cristo, ken iti sidong ni Cristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoymi kenka, mannakabalin nga Ama, ti amin a dayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama ket lualuentayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami nga adda sadi langit, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an. Dawatenmi kenka, Apo, ta isalakannakami kadagiti amin a pagdaksanmi. Itdem kada siaayat ti kappia kadagiti aldawmi, ket babaen ti pannulong ta kaasim kadakami, kankanayon koma laeng nga iti basol mailisikami, ti amin a riribuk maikanawakami. Kabayatan ti panangur-uraymi ti kinagasat a namnamaenmi, ken iti yaay ni Jesu-Cristo a nangisalakan kadakami. O Apomi a Jesu-Cristo, kinunam kadagiti apostolesmo, "Kappia ti ibatik kadakayo, Kappia nga aggapu kaniak ti itedko kadakayo. Saan kadagiti basbasolmi ti mingmingam, no di ket ti pammati ti iglesiam. Ket kas mayannurot iti pagayatam, ipaaymo kada siaasi kenkuana ti kappia ken panagkaykaysa, sika nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kappia ti Apo kankanayon koma nga adda kadakayo. Ipaaytayo ti kappia iti tunggal maysa kadatayo. Kappia kadakay amin, kappia. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasattayo a naayaban iti daytoy a padayana. Apo, diak maikari nga umayka kaniak, ngem ti maysa laeng a saom, mapaimbagton. Kumararagtayo. Dawatenmi kenka, O Mannakabalin a Dios, ta dakami a tinaraonam kadagiti sakramentom, kasta koma pay nga ipaaymo a makapudnokami nga agserbi kenka babaen ti nasingpet a panagbiagmi, gapu ken Apomi Jesu-Cristo, nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Happy birthday ken ni Elsa ken ni Arlan. So, dati intensionda ti maikararagan. Ti Apo adda koma kadakayo. Bendisionannakayo ti Mannakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti Nasantoan a Misa, intayon iti ayat ken kappia ti Apo.